Jangan manis semanis aku, sih. Hahaha. <laughs> nah, semanis aku, say kita mau perlu lihat tuh. Besi manis aku, sih. Kau. Besi aku katanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi di sore hari ini. Nah, kali ini kita eh, nyoba datang ya di sore hari ini. Bagaimanakah situasinya di Cisema Banjaran ini? Ini kita shoot di pintu masuk. Nah, kita akan coba menelusuri jalannya dulu. Ini situasi di sore hari ini. Ini cuaca cukup cerah sekali, ya. Walaupun kelihatannya agak mendung, nah, bisa dilihat ya, pemandangan yang sebelah sana mantep banget. Oke okay, sahabat kita lanjut saja perjalanan kita Ini kita posisinya jalan kaki ya menuju ke lokasi Ini cukup cerah ya Ini kita posisinya di sekitaran jam limaan ya setengah lima Nah kita lihat ini ada villa ya sebelum masuk. Kita lihat ini ibu-ibu nih lagi mau pulang. Banyak sekali warung-warung ya. Sambil melihat pemandangan. Nah, bisa dilihat ya ini pemandangan di sore hari ini. Cukup indah sekali ya walaupun ini cuacanya sudah mulai agak mendung. Nah, ini mak-mak lagi gues-gues ya. Kita langsung saja menuju ke lokasi sambil kita lihat-lihat pemandangan yang ada di sini. Nah, ini anak-anak pada lari. Tuh bisa dilihat ya, sahabat. Tuh jalannya mantap banget kelihatan dari sini. Ini kameranya abrug-abrugan ini. Nah, di sini bisa dilihat nih banyak pedagang-pedagang. Kalau yang suka jajan bisa ke sini ya. Bisa mampir dulu. Nah, ini posisinya kita sudah berada di lokasi lokasi utama. Bisa dilihat tuh jalan yang ke atas. Alhamdulillah di sore hari ini kita bisa ke sini lagi ya. Sambil melihat pemandangan yang ada di Cisema. Nah, ini keindahan alam yang ada di Cisema. Bisa dilihat ya, tuh di sana ada jalan motor. dari lokasi ke sana tuh lumayan jauh ya. Nah itu di atas sana itu perumahan warga juga ya. Itu kampung Cisema yang berada di atas. Pokoknya di sore hari ini, walaupun nggak bukan hari libur ya, ini masih ramai saja di sini. Pokoknya bikin suasananya bikin adem banget di sini. dan saung tempat kita dulu di sana nongkrong ada ada yang isi ya jadi kita mau ke sana juga ini ada konten kreator yang lain yang lagi santai di sana Oke sahabat kita akan menuju ke bawah tadi kita sudah melihat-lihat dari atas sebelah timur ya kita akan langsung menuju ke bawah, dan nanti kita akan coba untuk melihat dari atas eh, saung, ya. Suasana di sore hari ya, suasananya masih ramai banget. Nah. Oke, kita akan coba turun ke bawah ya. Nanti kita akan coba ke jalur picung. Nah, itu jalur yang ke atas itu yang ke Cisema ya. Sebelah kiri, sebelah kiri. dan nanti kita akan coba ke sebelah kanan ya karena kemarin kita sudah naik ke atas. Nah, itu yang ke atas ke jalur Cisemanya. Oke, okay, kita akan melewati <coughs> jalan cepit picung, jalan picung, jalur picung ini ke lokasi. Neng, oh, banyak kreator-kreator yang lagi kumpul ya Oke okay, sobat kita akan ke atas nah, kita akan lewat jalan tanjakan nah, jalannya agak curang ya. Jadi. Kita asruk-asrukan Bro tak bolehlah. Okay. Ya sudah sampai di puncak. tuh lihat ibu-ibu tuh pada senang-senang tuh di sana mantap pokoknya mah situasi di sini kamu gemornya itu kampung gemor wah oh, mantap gemor itu daerah gemor di sore hari ini di sore hari di semak di hari Selasa tanggal 16 Oktober 15 Oktober ya maaf walaupun bukan hari libur Tetap banyak pengunjung Sahabat di posisi dari atas Tuh, lihat pukul 6 sore ini, tuh. ini pukul Ya, jam 17. 30-an sekitaran lah begitu ramai masih ramai nih ya Alhamdulillah kita sudah berada di atas ya di atas Kampung Picung, Kampung Picung, Kampung pecung ya. Ini kita berada di atas sawah Nah, bisa dilihat ya. Nah, di sebelah saya ini adalah kampung Cisemak. Nah, itu masih posisinya masih kampung rame kucing. banget. Ya. Nah, yang di atas sana itu Gembor. Kampung Gembor. Yang di atas sana itu kampung Cisemaknya. Yang mana? Yang, nah, itu Cisemak. Tuh, Cisemak. Cisema, Cisema. Sebelah sana itu Cisemak. Yang di atas sana, pokoknya di sore hari ini cukup cerah sekali. Ini cuaca mantap, pokoknya. Bentar lagi ini memasuki waktu maghrib. Pokoknya sore hari ini masih ramai, ya walaupun bukan hari libur tapi tetap di sini ramai ya walaupun kata orang di sini cuma sawah tapi ya begitulah keindahan alam yang ada di Cisema ini bikin orang betah ya bikin orang penasaran kalau lihat pesawahan di sini bisa dilihat pokoknya kalau hari libur untuk sahabat-sahabat boleh mampir ke sini ya untuk sekedar menikmati alam. Mau sekedar liburan, boleh ya mampir ke sini ke Cisema yang berada di Ciamerang Banjaran ya. Pokoknya mantap. Halo, let's go, kita pulang. Sudah waktunya sudah sore hari. Mari kita mantap ya. saja. Jalan ke pitung ya, kita lihat dulu kesini ke jalan pitung. Ini perjalanannya masih lumayan jauh sekitar berapa meter ke pitung. Ya, ada satu kilo kurang, satu kilo kurang, bikin pokoknya bikin kaki encok lah. Kalau mau ke pitung bisa lewat sini, motor juga bisa masuk, cuman untuk satu motor. Kalau mobil nggak bisa masuk ke ini Nah ini padinya pakai jaring ya Supaya manuk piitnya tidak masuk Nah ini suasana di sore hari ya Kita langsung saja pulang ya Kita pakai dulu jaketnya Siap. Mantap pokoknya ini jembatan Suramadu. Suramadu. Surah sawah ya Mas jembatan itu sawah. azan maghrib sobat kumandang azan sudah terdengar Jalan terus. Ini suasana menjelang azan magrib di semak jalan yang tipis. Hmm. Kita beli kopi dulu. Krimilase siapa? cep kemilau, kemilate. teh, asli latte? Krimi latte. Saya beli kopi kopi dulu, ngopi dulu, ngopi dulu, ngopi dulu, ngopi dulu, ngopi dulu, masih dulu, masih dulu, ngopi Masih ngopi dulu, ngopi dulu, dulu, ngopi baik dulu, yuk dulu, ngopi Mangga. Baik, kena ayam dulu, ngopi oh, ngopi dulu, ngopi lo Buatkan, Bu, biar mantap. Ah. Oke, okay, biar manis. Ya. Biar manis, manis aku, aku. <laughs> nah, semanis aku. Oh, sini. semanis aku, guys. kita semanis aku, tuh senang, ini senang, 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 aku katanya. Aku, katanya. Tuh, barat -barat, tuh. Sedakan, guys. Mungkin

Kasih neng nasoaken, eh, oh, tenang, neng nafwa kan? Kurang <tuk> <tuk> neng lah aman. Kebisi salah yuk. Salah mau cek kan? Mobil juga sih ya sambil nah, balabala nggak balabala lah. Nih, hmm, ya tuh. Oh uh, mantap banget tuh Tuh ini mau kopi. hidung. Tuh lihat tuh kopi hitam lihat tuh. Mobil juga sih ya Oke sambil kita menunggu pulang kita lihat dulu nih sinengnya lagi menggoreng dulu bala-bala sambil kita tong-tong dulu penggorengannya. Hmm, suasana sore hari kita ngopi bala-bala sambil minum kopi. Benengnya lagi goreng bala-bala mantap pokoknya di sini ya kalau ke Cicama bisa mampir ke warungnya ini nah, dari sawah sana nah, ini suasana maghrib maghrib masih siap-siap mau pulang ya nah, oke okay, sahabat e, waktunya sudah maghrib ini Mungkin dicukupkan sekian dulu. Terima kasih yang sudah menyaksikan dari awal. Semoga bisa menghibur untuk sahabat semua. Terima kasih. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.